Eyo, gue Gavin, dan pada video ini gue bakalan nge-review sebuah switch budget linear yang diproduksi oleh KTT yang sekarang itu cukup populer, yaitu si KTT Sea Salt Lemon. Ya, si KTT Sea Salt Lemon, sebuah varian recolor dari lineup switch budget linear yang diproduksi oleh si KTT, seperti si KTT Rose, KTT Grapefruit, dan juga KTT Peaches. Dan ya, untuk memulai reviewnya, pertama-tama gue bakalan ngebahas tentang struktur si switchnya. Oke, jadi switch ini memiliki housing yang berwarna biru muda, dan menggunakan tipe housing yang berbentuk keel style housing atau clamshell. Bottom housingnya ini terbuat dari bahan nylon, dan top housingnya itu terbuat dari bahan polikarbonat. Stem yang berwarna kuning ini terbuat dari bahan POM. Switch ini memiliki beberapa kelebihan, salah satunya itu terdapat di bagian stemnya. Dan kelebihan yang dimaksud adalah ukuran stem yang lebih panjang daripada standar. Hal ini dapat berfungsi untuk mencegah interference pada cherry profile keycaps yang disebabkan oleh north facing switches. Switch ini menggunakan konfigurasi 3 pin. Dan di bagian pinnya ini juga terdapat salah satu kelebihan si switchnya, yaitu bisa langsung masuk ke dalam soket OTEMU hot swap. Jadi jika keyboard kalian cuma support OTEMU hot swap, kalian tidak usah kikir pin lagi untuk memasukkan switch ini ke dalam keyboard kalian. Switch ini memiliki titik aktuasi yang berada di sekitar 45 gram. Nah, makanya itu switch ini cocok banget bagi kalian yang sedang mencari typing feel yang ringan. Satu keluhan gue untuk switch ini ada di bagian pas masih dalam keadaan stok. Karena di keadaan stok menurut gue switch ini masih sangat scratchy. Jadi gue rekomenin banget bagi kalian untuk melup si switchnya ini. Nah, pasti kalian udah penasaran dengan suaranya. Ya udah deh, ini dia typing testnya. Jadi kesimpulannya adalah dengan harga Rp3.700, switch ini cocok banget bagi kalian yang sedang mencari switch budget linear dengan typing feel yang ringan. Although it's not perfect dan juga nggak sesmooth budget linear lainnya, switch ini telah memberikan kesan yang baik buat gua dikarenakan kelebihan-kelebihannya. Yang pertama itu bisa menghilangkan interference dengan stem yang lebih panjangnya itu. Dan yang kedua itu bisa masuk ke OTEMU hot swap socket. Buat nilainya, I'm feeling a strong 7 on this one, so yeah. Bagaimana pendapat kalian untuk switch ini? Apakah kalian udah mencoba switch ini? Dan apakah kalian punya saran untuk video gua ke depannya? Coba tuliskan itu semua di kolom komentar yang ada di bawah. Jangan lupa like video ini dan subscribe channel gua. It's been me Gavin, see you bye guys.